Shalom, juah-juah anak-anak Permata, rudang-rudang tengah gereja, e me gerejanta GBKP. Mari sipesikap pusuhta, man bandu kerina kekelengen kami anak Permata, ja pe kam ringan, khususna kam anak-anak Permata si tading i bas wilayah pelayanan Klasis Riau Sumbar. Sibenaken kebaktin PA Permatanta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Kataken kami bujur man bandu Bapa si di Surga, igejapken kami, lit kami bas keadaan sehat ras mejuah-juah, enda erkiteken lias ras perkuah ate Tuhan saja. Jenda pe Tuhan malem ate kami, Kam si mpersingeti kami, guna banci kami ersembah guna ngataken bujur man Tuhan. Pasu-pasu kami Tuhan, terlebih kentisik nari anak-anakNdu, ate kami guna megiken kebenaren Kata Dibata. Tetap jaga kawali kami. Kuasa KesahNdu si Badialah, si mereken pemahamen dingen pengertin man kami kerna KataNdu si ialoken kami. KemahenNdu si nehken Kata enda pe Tuhan, la lit kepentaren dingen kengasupen i bas ia. Tuhanlah si erdahin si ngajari ia, guna nuriken Kata enda nandangi kami kerinana. Endam toto kami Tuhan, benana nari seh pendungina kebaktin enda, iendesken kami ku bas tan Tuhan saja. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, anak-anak Permata, mari sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan renungen man banta, sue ras si tersurat i bas buku PA Permata si isikapken gerejanta, tersurat i bas kitab 1 Kronika 29 ayat 10 seh 17. 1 Kronika 29 ayat 10 seh 17, iogeken kami man banta kerina ras-ras kita mperdiatekenca. Bagenda kata Dibata. Daud muji Dibata. I adep-adepen kerina perpulungen e, ipuji Daud Tuhan nina, "Tuhan Dibata nu nini-nini kami, Jakup, terpujilah Kam asa lalap seh rasa lalap. Kam kap si mbelin, Kam kap terberita, Kam kap si mulia, Kam kap si mehulina, dingen Kam kap si mada kuasa. Kerina langit ras doni Kam si madasa, Kam kap Raja, pemerentah i babo kerinana. Kerina erta-erta ras kebayaken reh i bas Kam nari nge. Kam merentah kerinana alu kuasa ras gegehndu, janah Kam ngasup erbahan kalak jadi si mbelin dingen erkuasa. Genduari, o Dibata kami, ikataken kami bujur man bandu, dingen ipuji kami gelarNdu si mulia. Sebab bangsaku ras aku tuhu-tuhu la ngasup mere man baNdu, sebab kerina ialoken kami i bas Kam nari nge. Janah kami ngulihkenca ngenca man baNdu kai si enggo iberekenNdu man kami. IetehNdu maka ibentasi kami geluh kami bagi kalak perlajang ras pertandang, bali ras nini-nini kami. Wari-wari kami lepas bagi awih, dingen la lit pengarapen kami. O Tuhan Dibata kami, enggo ipepulung kami erta kerina enda guna majekken Rumah Pertoton guna kemulian gelarNdu si badia. Tapi kerina e reh i bas Kam nari, dingen Kam nge empuna kerina. Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man baNdu. Janah kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man baNdu. Seh jenda pengogen kerna Kata Dibata si banci ialoken kita bas paksa genduari enda. Sekali nari, Shalom, mejuah-juah ning kami man bandu kerina, anak-anak Permata. Sue ras teks 1 Kronika 29 ayat 10 seh 17, tema si seh man banta e me, kerina si nasa lit rehna i bas Dibata nari. Kerina si nasa lit rehna i bas Dibata nari, enda pe berkaitan ras persembahen dalam bentuk kolekte. Berkaitan kari ras persembahen dalam bentuk kolekte. Si kelengi kami bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, ope denga kita terdauhen, e me arah teks enda kari si tuhuna ibabai kita, gelah kita semakin memahami, semakin memahami dasar iman kita ketika kita memberi persembahan, ketika kita memberi kolekte dalam tiap-tiap kebaktian yang ada. Maka ope terdauhen kita ngerana kerna si e, tentu perlu akap kami sieteh uga si tuhuna latar belakang Daud. Kai si tuhuna si erbahanca Daud enda muji Dibata? Adi siperdiateken si kelengi Tuhan, maka Daud enda tuhu-tuhu luar biasa penggejapenna. Daud memiliki sebuah pengalaman yang luar biasa, hidup bersama dengan Tuhan. Dan ini sebenarnya yang membawa Daud, bahkan yang menjadi dasar Daud untuk memuji dan memuliakan kebesaran nama Tuhan. 1 Kronika 29 ayat 10 seh 17 enda merupakan sada pengakuan arah Daud nari. Pengakuan si isina e me puji-pujin man Dibata. Pengakun e pe berisi maka Dibata kepe si empuna kerina si nasa lit. Ia si mbelin, Ia si terberita, Ia si mulia, Ia si mehulina dingen Ia si mada kerina si nasa lit i bas doni enda, termasuk geluhku ras geluhndu anak-anak Permata si kelengi kami i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Endam isi pengakuan Daud. Ada sebuah kesadaran. Daud menyadari bahwa seluruh aspek kehidupannya dan apa yang dilihat oleh Daud dan dirasakan oleh Daud yang ada di dalam dunia ini merupakan bekas tinepa Dibata. Dibata si empuna, Dibata si engkuasai. Enda si pertama. Jadi, uga maka kita banci muji ras mempermuliakan gelar Tuhan, ada kesadaran. Dan kesadaran itu akan mendorong kita untuk mengaku bahwa aku, kam ada sampai pada saat ini, itu hanya oleh karena Tuhan, oleh karena belas kasih-Nya saja. Erkiteken keleng ate Tuhan man banta. Labo erkiteken gegehta, labo erkiteken penghasilenta, pe ka erkiteken pangkat ntah pe sekolahta me bage. Enda pelin-pelin, murni erkiteken kekelengen Tuhan saja. E maka si kelengi Tuhan, luar biasa kal si tuhuna pengalaman Daud enda jadi renungen man banta. Supaya kita dapat memuji nama Tuhan, enda harus sipelajari, siikuti pola kehidupan Daud. Daud maka banci ia muji Dibata, jenari lit pengakun i bas ia, lit kesadaren i bas ia, maka geluhna enda merupaken erkiteken keleng ate Dibata, kepeken Daud sudah mengalami proses perjalanan yang sangat-sangat luar biasa. Proses perjalanan kehidupan rohani Daud sangat-sangat luar biasa. Engkai maka luar biasa ning kami? Erkiteken Daud sudah mengalami proses perjumpaan dengan Tuhan. Inget si kelengi Tuhan, adi kita langa jumpa ras Tuhan, adi aku ras kam langa ngejapken keleng ate Tuhan, sungguh sangat sulit, bahkan mustahil kita sadar siapa aku, siapa kam. Siakap kari ban hebatna kita, maka lit kita nggeluh i bas doni enda. E maka jagon siakap kita asangken kalak, kita menjadi hidup egois. Tetapi ketika aku dan kam sudah mengalami perjumpaan dengan kasih setia Tuhan, e maka ulihna kutandai bangku, kam pe tandaindu bandu. Rusur kita ku gereja, rusur kita erkebaktin, subuk kebaktin PJJ, kebaktin PA-PA kategorial, bage pe kebaktin-kebaktin si debanna. Enda arusna lit je perjumpanta ras Tuhan. Kita berjumpa dengan kasih setia Tuhan yang sungguh luar biasa memelihara kehidupan kita. Kalak si enggo jumpa, kalak si enggo mengalami proses perjumpaan ras keleng ate Tuhan, itandaina bana, dia sadar siapa dirinya, bahwa dia itu hanyalah debu tanah yang sesungguhnya tidak berharga. E maka kalak si enggo nandai keleng ate Dibata, itandaina bana. Adi aku enggo nandai bangku, tentu aku akan merendahkan diriku, merendahkan hatiku di hadapan Tuhan, berserah kepada Tuhan saja. Kuakui segala sesuatu yang kuperoleh dalam hidupku ini adalah pemberian dari Tuhan saja. Janah kalak si enggo jumpa ras keleng ate Tuhan, seri akapna ergana, ia ras temanna, dia tidak akan pernah merasa lebih hebat dari orang lain. Ini penting. Sebab e nge pemahaman iman ini akan membawa kita kepada pemahaman selanjutnya, yaitu persembahan, tapi kolekte nina da. Sebab adi la kita sadar dirinta, e siakap nge kari erkiteken jagona kita, erkiteken beluhna kita, maka siendesken persembahenta. Jenari si kelengi Tuhan, mari siusih Daud. Daud sudah mengalami sebuah proses yang luar biasa. Maka si kelengi Tuhan, ate kami secara spesifik ngatakensa maka, ngerana kita kerna persembahen enda. Enda bukan berbicara soal matematis. Berbicara soal persembahan ataupun kolekte, ini bukan berbicara soal matematis. Harus segini, sekian rupiah jumlahnya baru dikatakan itu persembahan ataupun kolekte. Kalau itu tidak layak. Kita tidak berbicara soal itu. Tapi penting si kelengi Tuhan, mereken persembahen, mereken kolekte, ola sempat mekarus, ola sempat sembarangen. Ula dat-dat bas kantong, ula tukarken sanga kebaktin e, tapi harus ipersiapken i rumah nari. Sebab kai? Situhuna Dibata si ngaloken persembahenta e, labo Dibata si musil. Labo erkiteken ia butuh donatur, maka kita harus mereken persembahen, ntah pe mereken kolekte. Sebab si kelengi Tuhan, kita mereken persembahen, teken kita menyadari bahwa kegeluhenta enda, si nasa lit i bas geluhta, enda berasal dari Tuhan. E maka baik dirinta, erta-erta, pokokna kerinana, enda harus dikembalikan kepada Tuhan dalam rangka mengucap syukur man Tuhan Dibata si enggo mereken kegeluhen man banta. Kita nehken persembahen harus reh arah pusuh si nggejapken keleng ate Dibata, gelah ula terkesan ikut-ikuten. Dahndu, ula min sempat kita nehken kolekte erkiteken sidah temanta pe nehken kolekte. Mela ka tempa kita nehken kolekte adi la galang nominalna misalna. Lang. Kita memberi persembahan bukan dalam rangka, bukan dalam motivasi ikut-ikutan, tapi erkiteken aku ras kam enggo ngejapken keleng ate Tuhan si luar biasa. Lang pe si kelengi Tuhan, i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 17 ayat 24 seh 25, iogeken kami man banta kerina. Dibata si enggo njadiken doni ras isina, Ia me Tuhan si ngkuasai langit ras doni, janah Ia labo ringan i bas ingan sembah-sembahen si bahan manusia. Labo perbahan lit si kurang i bas Ia, maka ialokenNa persembahen manusia, sebab Ia jine kap mereken kegeluhen kesah ras kerina keperlun manusia. Jadi jelas ya, bukan karena Tuhan kekurangan, makana ialokenNa persembahenta. Sebab beda si kelengi Tuhan antara persembahan dengan sumbangan. Kita tidak sedang menyumbang, tetapi kita mempersembahkan kepada Tuhan apa yang telah kita terima terlebih dahulu. Maka tangkas ya si kelengi Tuhan ya, bicara mereken persembahan pengataken bujur pe kita, bicara nehken kolekte pe kita, labo erkiteken Tuhan kekurangan, tetapi erkiteken enggo turah kesadaren bas dirinta. Inilah ucapan syukurku kepada Tuhan sebagai bukti aku merasakan kasih setia Tuhan yang senantiasa menemaniku. Persembahen merupakan tanda bahwa kita tidak lupa mengucap syukur kepada Allah karena kita sudah diselamatkan oleh iman. Persembahan itu didasarkan pada pemahaman orang percaya bahwa dirinya dan segala sesuatu yang ada padanya berasal dari Allah dan harus dikembalikan kepada-Nya. E maka, seluruh hidup dan segala aspeknya harus dipersembahkan kepada Tuhan. Enda menurut pengakuan GBKP i bas buku katekisasina. Jadi, jelas man banta si kelengi Tuhan ya, kita tidak sedang menyumbang, tetapi kita mempersembahkan apa yang telah kita terima dari Tuhan. Jadi mari, rikutken kesadaran enda, jadi sebenarnya tidak ada alasan ya, aku kan belum punya penghasilan, belum bekerja, tidak. Kalau kita masih dalam tanggungan orang tua, memang baiknya kita meminta dari orang tua untuk kita persembahkan kepada Tuhan. Mari si kelengi Tuhan, khususna kam generasi gereja, rudang-rudang i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Mari, ula mekarus i bas nehken persembahen. Sebab kam kerina kekelengen kami anak-anak Permata, enggo dewasa i bas kegeluhen, terlebih i bas kiniteken pe. Jadi endam kata Dibata si banci sehken kami man banta kerina, selamat kita hidup dalam proses perjumpaan dengan Tuhan, agar kita semakin mengenal siapa kita ini. Ketika kita sudah mengaku bahwa aku sudah berjumpa dengan Tuhan, merasakan kasih setia Tuhan, berarti harus ada perubahan dalam hidup kita. Kutandai bangku, tandai bandu. Kita sama-sama merendahkan diri, merendahkan hati di hadapan Tuhan. Sebab hanya itu satu-satunya langkah yang bisa kita jalani bersama Tuhan. Agar kita mengakui bahwa hidup kita ini Tuhan yang punya. Bahwa segala sesuatu yang kita miliki Tuhan yang punya. Engkari mabesa maka la siakap berat nehken persembahen pengataken bujur, tanda ucapan syukur man Tuhan Dibata. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Tuhan Dibata, sebab erkiteken lias ras perkuah atendu, kami anak-anak Permata, anak-anakndu rudang-rudang tengah-tengah gereja enda, enggo banci ngaloken kebenaren kata Dibata. Tuhanlah si mpepanken katandu si enggo ialoken kami ku bas pusuh kami, Tuhan. Gelah enda jadi gelemen i bas kami ndalani wari-wari si reh enda. Ajari dingen persingeti kami guna banci mengucap syukur, terlebih banci kami nandai ise kin kami i adep-adepen Dibata. Gelah ieteh kami tuhu-tuhu, Tuhan, keleng atendu si erbahanca kami nggeluh seh bas paksa enda. Keleng atendu si erbahanca kami ndatken kesuksesen, keberhasilen, terlebih merasaken sukacita si luar biasa, Tuhan. Maka pasu-pasu anak-anak Permata enda, gelah ia tuhu-tuhu meteh mehuli, mehamat man orang tua, erguna man bangsa ras negara, nggit ia muat bagin i bas pelayanen-pelayanen gereja, terlebih Tuhan, erkemalangen ia man bandu. Endam toto kami, Tuhan, i babo si e kerina, alemindu kami bas salah dosa kami, sebab reh kami ertoto, erkelangken Yesus Kristus, pematang geluh kami manusia si nggeluh. Amin.